M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye lero tsiku la Mulungu pa 7 September 2025. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Luntha mutu 9 ndi 13 mpaka 18b. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mary Shines Saint kuchokera ku Christ the King na Mbuma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata yolembera Filemoni ndi 9 mpaka 10 kupitiriza ndi 12 mpaka 17. Ila mawu achiwiri ndi Amesei Kauma Somanje kuchokera ku St. John the Baptist Lirangwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu amthenga woyera akuchokera mu uthenga wa Luka woyera mutu 14 ndi 25 mpaka 33. Koma programu hii timva mthenga wabwino kuchokera mu uthenga wa Mateyo woyera mutu 18 ndi 15 mpaka 20. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Koki achipani cha Montfort Missionaries SMM kuchokera ku St. Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Luntha. Kodi ndani angathe kudziwa maganizo a Mulungu? Ndani angathe kuzindikira zimene Ambuye akufuna? Nzeru za anthu nzoperewera, zolinga zathu nzotha kulephera. Chifukwa thupi lodzafali limalemetsa mtima, nyumba yake yadothi imavuta mtima oganiza zambiri. N'kwapatali kale kwa ife kulota zimene zili pansi pano, ndipo timachita kuvutikira kuti timvetse ngakhale zimene zili pafupi nafe. Nanji tsono zimene zili kumwamba angazitulukire ndani? Ndani angathe kudziwa kufuna kwanu Ambuye, mukapanda kumupatsa luntha, kapena kumutumizira Mzimu wanu woyera kuchokera kumwamba? Motero njira za anthu apansi pano zidalungamitsidwa, anthu adaphunzira zimene zimakukomerani, ndipo adapulumuka chifukwa cha luntha. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu ankalata yolembera Filemoni. Komabe chifukwa cha chikondi, makamaka ningochita kukupempha. Ine Paulo amene ndili nkhalamba, amenenso ndili mndende tsopano chifukwa cha Khristu Yesu. Ndikukupempha chifukwa cha mwana wanga mwa Khristu, amene ndidachita ngati kumubala mndende muno. Iyeyu ndi Onesimo. Ndikumtumizanso kwa iwe tsopano, ndipo pakutero ndikuchita ngati kukutumizira mtima wanga omwe. Ndikadakonda kuti akhalebe ndi ine kuno, kuti azinditumikira m'malo mwako, pokhala ndili mndende chifukwa cha uthenga wabwino. Koma sindikufuna kuchita kanthu osakufunsa, kuopa kuti ungandichitire chinthu chabwinochi mokakamizidwa, osati mwaufulu. Kapena Onesimo adangokusiya kanthawi pang'ono kuti udzakhale naye nthawi zonse, osatinso ngati kapolo, koma kwenikweni ngati m'bale wokondedwa. Ine ndimamkonda kwambiri, ndipo iweyo uyenera kumkonda koposa, popeza kuti ndi munthu mnzako ndiponso Khristu mnzako. Tsono ngati umati ndine bwenzi lako, umulandire iyeyu monga momwe kwadandilandirira ineyo.
Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawa munthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Mateyo mutu 18 kuyambira ndime 15 mpaka na 20. Yesu adawuza ophunzira ake kuti, m'bale wako akakuchimwira, pita ukamudzudzule muli awiri nokha. Akakumvera, wamkonza m'bale wakoyo. Koma akapanda kukumvera, utengerepo wina, mmodzi kapena ena awiri, kuti mawu onse akatsimikizike ndi mboni ziwiri kapena zitatu. Akapanda kumvera iwo, ukauze mpingo. Ndipo akapanda kumveranso ndi mpingo womwe, umuyese munthu wakunja kapena wokhometsa msonkho. Ndithu ndikunenetsa kuti chilichonse chimene mudzamanga pansi pano chizamangidwa ndi kumwamba komwe, ndipo chilichonse chimene mudzamasula pansi pano chizamasulidwa ndi kumwamba komwe. Ndikunenetsanso kuti awiri mwa inu mutavomerezana pansi pano popempha kanthu kalikonse, Atate anga akumwamba adzakupatsani. Pajatu pamene awiri kapena atatu asonkhana mu dzina langa, ineyo ndili nawo pomwepo. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Kristu. Lero Ambuye athu akuonetsadi chikondi chozama pa ifeyo. Akutikhululukira nthawi zonse. Ngati iye sakutikhululukira nchifukwa chakuti ifeyo tikukana. Salimo lero ikunena kuti lero musamaumitse, mukatamverako mawu ake, musaumitse mitima yanu. Mukatamverako mawu ake. Yesu Mulungu alikonzeka kutikhululukira. Tisakhale anthu owuma mtima, tisaumitse mitima yathu. Ndiye tiyenera kulangizana. M'bale wako kuchimwa, ukamthandize aleke. Abale okondeka, tonse timachimwa ndipo timalangizidwa ndi ena. Tithokoze Mulungu, tithokoze chifukwa cha anthu amene ali ndi mphamvu yakutiuza poyera cholakwa chathu. Tiwathokoze. Pamene munthu akubwera kudzakuwuzani kuti koma chakuti sichili bwino, tasintha apa, mukonze apa, tiwathokoze. Amene ndi angelo a Mulungu. Angelo a Mulungu. Ndi Mulungu amene akutuma anthu kuti atidzudzule, atiuze, atiunikire. Kaya ndi abambo, kaya ndi amayi, kaya ndi mwana, kaya ndi wamkulu, kaya ndi wang'ono, akutilangiza timve mawu awo. Mwina sitivomera nthawi yomweyo, koma tikapita kuchipinda tikasinke anati chakuti. Mwina ndizoona. Koma wina akachimwa, ifeyo nkukana kumlangiza, nkukana kumuuza poyera kuti iwe sunachite bwino. Pamenepo Mulungu adzatifunsa ifeyo, bwanji simunagwire ntchito imene ija, bwanji simunakalangize, bwanji simunanene, mukadapulumutsa nzako. Tikawerenge bwino mawu amenewa. Nanga zona kumene kunkukonda kumlekerera nzathu amene akuchimwa. Mwana wathu kaya ndi wachamba, kaya ndi wamowa, kaya ndi wotani, mamuna wathu upita kwina kwake, tisaleke kuwalangiza. Samva chabwino samva, koma inuyo simudzakhala ndi tchimo.
pitirizani kumpempherera ndipo mwalangizebe mwachikondi, mungomene akutiuza Yesu mu uthenga wa lero. Mwachikondi ati ufuna kumlangiza nzako, musangoti poyera pamaso pagulu pa anthu, muntenge kumbali. Yesu katatu konse kuti kumbali, musamunyoze nzanu poyera, musamuyalutse ayi, kumbali. Ngati amva mawu anu wampulumutsa, ngati samva tenga mbali wina, mbale wako wina kapena awiri, mukhale nawo pansi pena pakepo tayi zonse muli nokanoka, anthu saona, anthu sadziwa, muwalangize. Mumulangize mkulu uja, muli awiri, muli atatu, mwina amva kachiwiri kameneka, kachitatu mwina samva, chabwino mukauze mpingo. Koma pamene paja sikuti poyera mchalichi ayi, ku ofisi kuitana Nkhoswe, kuitana mboni zina, khala pa ofisi mpingo, tsopano ukuona nkhani kulangiza. Ukuona katatu konse kulangiza munthu kumbali, osamuchititsa manyazi. Koma pali nkhani inanso, wamva kasanamve. Yesu akunena kuti musatope, pali nkhani ina, pali njira ina yachiforo. Tamverani, akuti ndikunenetsa kuti awiri mwa inu mutavomerezana pansi pano kupopempha kanthu kalikonse, Atate anga akumwamba adzakupatsani. Tiyike mkulu uja amene samva, ukanika uja, kandi ndani ndi ndani mukudziwa ntino. Njira yachitatu timuyike m'manja mwa Mulungu, m'mapemphero athu. Ndikuwerenganso, ndikunenetsa kuti awiri mwa inuyo, kandi bambo ndi mayi kupempherera mwana wawo, kandi ndani anthu awiri tipange novena tipempherere auche, mutamvomerezana pansi pano popempha kanthu kalikonse. Tipempe kuti koma abambo, Atate akumwamba asinthe amene aja chidakwa, chinzimu cha chidakwa chichoke, chinzimu cha chamba. Mulungu ati kanthu kalikonse, kanthu kalikonse, sakuika limit, adzatani adzavomereza. Pakana kunenetsa kuti pamene awiri kapena atatu akusonkhana mu dzina langa, awiri kapena atatu asonkhana m'mapemphero mu dzina langa, ineyo ndili pati pomwepo, ndimamva, ndimadziwa. Mulungu amadziwa kale zonse. Vale kondeka, takanizirani bwino tsopano. Nkhani zilipo zambirimbiri, zambiri sizikuyenda, zambiri tu, za moyo wathu, za moyo wa anzathu. Tikunena nkhani ya chipulumutso, sitikunena nkhani ya business kapena ya zinthu zina za dziko lapansi. Tikunena za chipulumutso tu pano. Munthu akamachimwa kuchimwira Mulungu ayenera kusintha kuti apulumuke. Nkhani ya chipulumutso, pepani twetu mumvetse tu pamene pa, ndiye tigwirizane pamene pa. Ife tili ndi udindo wa kupulumutsa anthu, ndiye kuti Mulungu akusowa ifeyo, ineyo, inuyo kuti apulumutse ena. Mulungu samabwera tsopano iye personally kuti akhudze mtima wa munthu. Ati kuchita, koma kudzera mwa ndani? Mwa iweyo, kudzera mwa mawu anu. Adzadalitsa mawu anu kuti mnzako asinthe. Ndiye kuti ifeyo ndife antchito. Ife ndi chabwino antchito chabe, koma ndife antchito a Mulungu. A Mulungu. Kotero ntchito imene si yathu ndi ya Mulungu. Ndipo tiyenera nditu kuchitapo kanthu kuti Mulungu amene akudziwa zonse, kudzera mwa mapemphero athu, gogoda, funafuna, amatichani, adzakutsekulirani, mudzapeza, adzakuyankhani Mulungu, salephera. Abale kondeka, mumvetu apa. Mudziwe kuti ngati ife sitigwira ntchito ya kupulumutsa anthu, pakuwalangiza, pakuwathandiza kuti abwerere mu njira ya Mulungu, Mulungu adzatifunsa. Akuti mkulu uja chabwino apite ku Jehena, koma iweyo ndidzakufunsa za imfa yake. Zomvetsa chisoni, ife kawiri timangowasiya zake zimenezo, wafuna yeka. Ayi, tisatope, timtenge mkulu ngati mwana wathu,
tisatope. Ngati tikuona kuti samva, njira yachinayi ije nditi mapemphero. Mupange manovena, mupemphe misa zambirimbiri kuti nkuluja asinthe. Zimatheka abale okondeka la Mulungu tulero. Tisapite kuntchito, tikhale pansi, tiwerenge malemba oyera, tiwapempherere anzathu amene akukanika aja. Lero tikale tsiku la tuntu tili m'manja mwa Mulungu podzera mapemphero, nyimbo kunyumba kwathu, tiwerenge malemba oyera, tisayendeyende, tikhale pa khomo tiwerenge. Abale okondeka ndi tsiku la Mulungu tililemekeze. Lero pa njira yapadera tiwapempherere, manjira yapadera kaya tikufuna kusala chakudya, kaya tifuna kuonjezera mapemphero ena, koma kuwapempherera mutchule dzina. Lero Ambuye ndikufuna kuti auje asinthike. Ambuye mutithandize. Inde imvani Ambuye mapemphero athu. Paja munanena kuti chilichonse chimene tikumasula pansi pano ndi kumwamba komwe chamasulidwa. Ndithandize Ambuye kuti timasule anzathu amene pa chaka chino cha Jubilee akukhalabe omangidwa mu unyolo wa machimo. Tithandizeni tonse Ambuye, timasulidwe tonsefe kuti tikutsateni koposa masiku onse a moyo wathu. Amen. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.